Vea ese perro como le dice, es que viejo pedorro. Es que viejo pedorro. Pa, ese perro, ¿usted por qué le dice viejo pedorro? El perro le está diciendo a usted, es que yo hablo perro. Sí, es yo, que vos sí te comunicas con los perros. Yo me comunico con los Como perros. vos sos otro perro ahí. Eso es lo que sos ahí. Yo un me perro comunico ahí. con los perritos y el Un perro ahí le está diciendo es que usted es un perro con es que usted es sarna, un ¿no? viejo pedorro. No te falta y no ladrar. Ah. Eso es vos y sos un perro. Que no te falta sino ladrar.